Batantang itu kandaknyo. Nak artinyo, baiyo bukan kabakeh angku niniak mamak, nak ganti mimpi mangtabuak ko. Mako ikolah, nak mati batukuik budi ruponyo tantang itu. Angku Datuak Tumbasah, baruponyo kini ko, kecek Angku Datuak Tumbasah bunyi, tantu rancak tanang nan elok urangnnyo baliran kini ko. Dek kini duduak bawah pusako kini ko, bangku niniak mamak sarato imam dengan katik ni. Tantu rancak tanang nan elok. Ayo, manunggu. Angku Datuak Tumbasah nak maelo katonyo, ka kana juruding. Sakali itu, Angku Datuak Tumbasah. Angku Sutan Sri Alam. Angku Sutan Sri Alam juo kaduonyo. Baik. Angku Sutan Sarif. Baik. Angku Sutan Minan. Iyo, Ustaz. Baruponyo indak ilang tenggelam jajak bunyilah, tenggelam bukit dengan rupolah singkek di ateh dari angku niniak mamak kito. Batantang nan ka jadi kini lah nyato siang tarang bulan, tantu nan mujua nan dapek dari malang dari kito. Tibo di nan malang lah tantang niko. Mako di bawah pamilihan Angku Datuak Rajo Bandaro kini ko. Tibo di nan malang lah ruponyo kini ko. Batantangnyo, artinyo, Angku Datuak Rajo Bandaro di jam 10 malam patang muda, artinyo, lah barakhirlah artinyo hiduiknyo kini ko. Mako ikolah artinyo, bagi pihak di pusako kini ko, tantu dek sakik maimbau ko mati mandapekkan. Dicarilah kato jo upayo, diduduakkanlah angku niniak mamak sarato imam jo katik sarato mamak pusako kini ko. Baruponyo pusako tadi tu, artinyo lah dilangan, artinyo lah bunyi lah danga, lah disarahkan ka angku niniak mamak kini ko. Baa di angku niniak mamak kini ko, tantu nak uweh nak jangai mato nak pintu. Rancak tanang, nan nyo tu nyo dicarilah kato jo upayo bana, jo pusako kini ko. Mako ikolah artinyo, nan kato dari Angku Datuak Tumbasah kini ko, katonyo lah sambah titah bilang. Nak bulek sagalo kitab, tenang kitab pusako kini, tu manyarahkan ka angku niniak mamak sarato imam katik. Mako ikolah cari kato jo upayo bana, kabakeh Angku Datuak, Angku Datuak Sutan, Angku Sutan Sri Alam jo. Kaduonyo Angku Sutan Sri Alam, Angku Sutan Sarif, Angku Sutan Minan. Kato urang lah sambah Angku niniak mamak itu. Kato jo upayo bana, nak bulek sagalo kitab. Sakali itu nyo, Angku Sutan Sri Alam. Angku Sutan Minan.